tot. Ui, tonta, nägi. No näin. Milline teerata, eks ju? Võta rahulikult. Rikko, jätä see meele, osavõtt on tähtis. No näin. Ei, ei, toonke lähemalt. Võib käest. Tule. Tegite natta tegema. Vaja on nagu lähemalt. Jah. No, hoopis mõttes. Ring läbi on. Poiss oli see või? Ei olnud. Tunga ja, tunga ja. See oli poiss. See on poiss teine. Aga kes see kolmas? Vaja oli esimene. Ei juba.